Hello, family members khan, aji apni khan logote ekta kisa ekta loi na ase. Kile mane, iman ghor bona la experience apni khan ke ekbar koi dibo mon ase. Apni khan na jani la kotha nohoi, apni khan moi para bi bishi jani thaki bole bi experience pa laga. Kun jaga te kineka bona bole ase, na bona ke te kun ke hudibo lage, na jana manu khan ke, aro parile apni na manu para bona la ghor te jai sabi. Etu kiman ase na, dangor ase, etu laga feet huda hudi kuri sabi na. Eneka ekdam ghor bona bole toh bishi asani kotha nohoi. Ami khan ekbar he bona bole ase, etu karne ghor na bona ke te ekdam hoshiar kuri na, huda hudi kuri na kurile bishi bhal ase de koina moi apni khan ke moi la experience olop koi di ase. Kile mane apni khan na jane koina koa la nohoi de. Apni khan moi para bi bishi jani thakibo, hoshiar thake. Hoile apni laga experience apni khan ke olop sharing kuri ase. Etu karne apni ghor bona bole thakise koile, apni bhal para sai kena, bhal para bhabi kena, taratari nohoi kena na, jana manu khan, experience khan, hodai bona manu khan ke huthi kena apni bonaile bishi bhal hobo koina moi apni ke sob ke koi di ase. Apni moi laga YouTube channel hodai support kuri thake, na rukhi na apni moi ke support kuribi, kile mane ami toh dusra nishina nohoi, ki ki dikhabole nohoile bi moi apni ke mainly rasta, nohoile ene niju ki log pai etu experience ekdam natural apni khan ke log pai thake, etu dikhai thake. Etu karne apni hodai ami ke support kura nishina na rukhi na support kuribi de, apni la support para he etu video bi bhal aru bi notun upload kuribole ase. Apni laga family members khan, apni khan para moi ke support kuri dibi de koina sob ke request kuri ase. Thank you. Friends, ghor bonabo nimite bishi bamboo khan bi eman dam ase Dimapur te. 110 mangi ase, tera mera te. Hoile bi etu Khatkhati Assam para loa ase ekta bamboo te. 68 nohole 67 para loa toh eman bhal. Aru Nagaland te loa tu ni 5000, 6000 save ase, kunba ghor banabole ready thakile toh Assam te jai kena he ni loi lobi, gari bhara toh olop toh thakibo hoile bi ni save hoi jai de. Etu dikhai di ase. Aru road khan bi ami khan Nagaland te toh Durgapur ase, same he ase hoile bi Nagaland te kiman loi? Nagaland toh 5800 nishina tu loi ase. Yate dam bishi nami kena ase. Hoile bi Khatkhati te tu 5500 para loa tu, ini Nagaland para loa aru yate loa tu ami khan bishi loile bi kotha kotha apni 20 quintal loi ase koile tu Nagaland aru etu te Nagaland para 20 quintal, Assam te 20 quintal loise koile tu kiman hobo? Ini 3000, 4000 te pharak tu ase de koina apni khan ke tu dikhai di ase. Aru balu bi lobo koile toh apni khan sob jani na ase hoile bi moi eni apni khan ke eni dikhai dia la ase de. Etu balu bi Assam te LP koi de, 400 sabji te ami khan kile alu luting sob milai kena gate laga tax khan sob tai khan dirai ami khan 23,000 te Dimapur te sob eneka pongji jai, 400 sabji te eneka lobi. Kile mane ami khan laga jaga te loa toh bishi dam mange na. Aru toh pathor bi, pathor toh ini 400 sabji na, 400 sabji toh ami khan laga dumper ekta full ahe. Etu te 17,000 para ghor tak ekdam completely eneka ani di tai khan na. Etu ani eni ghor banabole ketia bhabana ase koile soch bichar kuribo, bishi taratari nohoi. Ghor banabo koile toh manu para la ghor te jai kena kiman feet te banai, kiman uncha kuribo lage, sob experience para banaile aman bishi regret nokore. Kile mane zindagi te ghor ekbar he banabo ase. Paisa thaka manu khan toh eku nohoi, bhangabo, banabo, bhangabo, banabo. Hoile ami duijun nishina, ami khan nishina dukhiya nishina manu khan zindagi bhor kamai thakibo. Kamai na ekbar ghor bana time te manu la experience naloi na manu la ghor nasai na aman ena bona toh, bona piche te bhangabo koile bi napare na. Ena bishi eneka aro rakhibo koile bi mon aram nai na. Ena ghor banai na eneka bishi dukh thake. Aro mainly aman step kut phale kunba common room te kunba bahar te na. Aro bona piche te duibar bhangabo napare koina etu bishi bhabi kena kuribo lage. Aro ami khan aro kitchen te moi la experience koa ase. Gas khan ki ki rakha laga jaga bi ene kunba toh bishi uncha banai de, kunba khata banai de. Khata bana khan toh cylinder tu, cylinder gas tu jabo napare. Aro kunba toh bishi uncha ase koile toh bhat bona time te ekdam maiki khan toh napare na, bishi bhag toh eneka la dukh ta ase. Etu karne ekdam gas laga ki ki rakha laga jaga bi ekdam gas dhalibole thik hi eneka banaibi de koina apni khan ke experience laga olop sharing kuri di ase. Aro boundary wall bona time te ami khan sob jane, boundary wall bona time kunba toh rod nalagai na, rod nalagai na toh lintel koi, etu nalagai le toh crack hobole chance ase. Aro bona pichete duibar bhanga hole toh bishi tan ase na, etu nishina etu lintel toh chui hoile bi lobo lage koina etu najana manu khan ke moi dikhai dia laga ase. Kile mane jana manu khan nishina tu eman important nohoile bi, najana ami khan nishina, najana manu khan tu bishi dukh ase de koina etu apni khan ke tu experience janai di ase. Ami laga gate tu moi experience ekta kobole mon ase. Kile mane galti ki, ki galti ase koile moi apni khan ke dikhai dibo de. Eta mistri khan ke ami khan ke paisa khabo nimite bi tai khan bishi thokai na. Etu sabi, moi gate bona nai. Gate nabonai na tai khan eni loha thali dise na. Ena. To tai khan para koi ase etu hoi jabo. Eni yate ki kobo? Yate bi ketia hoile bi senda kuribo pare, fit kuribo pare koi. Hoile etu tu bishi galti ekta thakise. To etia sabi, tai khan ki koi ami khan tu najane. Koina experience napai na enaka manu ke huta huti nakuri na. Aro manu para knowledge dia manu nathake na ghor bonai time te ena galti hoi. Etia aro etu ami etu sob bhangi bole olai na. Etu sob bhangi na etia gate tu enaka fit kuribo lage. Etu bhanga time te etu wall khan ke bi defect bi hobo pare na enaka. Etu sob etia ami etu khan bhanga bole olai. Kile mane etu gate bona time te etu eni apni naparile ena rod eneka rakhi dibi. Gate bona piche te etu pillar khan toh eneka thalai kuribo lage koina apni khan ke moi laga experience ekta dikhai di ase de. Aru etu ghor bona time te main ami khan manu khan toh balu, cement, rod khan hisab kitab kure, mistri laga hisab kure hoile bi main toh bamboo aru tokta te eneka bishi jai. Etu ni eman tokta aru bamboo khan bishi paisa bishi jai yate. Dimapur hoile bi bishi dam ase. Ek sabji te 600 eneka mangi ase tai khan na. Eneka bishi dukh ase. Aru step banabo nimite bi ami khan bishi bhabibo lage. Kunuba tu common room te step banai tu ghor ekta khai diye, room ekta khai diye, jaga nai koi na. Etu bi eneka ase, eni apni parile tu ene olop slope na. Eneka step tu one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. 10 thakibo lage, aru opor te bi 10 na. Eneka eman bura buri hoile bi eman eni jabo pare. Step tu kitia bi chutu nabanabi, 4 feet banai lobi apni khan na, moi laga experience koa ase de, 4 feet. Aru mainly tiles lagabo nimite bi bishi bhabibo lage. Ajikali tiles mistri ase, paisa lobole hoise, kam nasai na. Moi etu common room eman tiles tu bishi bhal ase hoile bi, etu sabi. Tai la finishing tu eman bhal nai. Ete rakhibo koile bi pare, hoile bi mon aram nai na. Etu karne ami etu khan sob bhangai dibole ase, etu common room laga na. Eman paisa phila laga, sob philai na notun thalibo lage. Etu lakh above jabole ase. Etu karne etu tiles laga time te bi bishi mistri khan alag alag log pabo. Etu khan bhal para sai kena apuna eneka lobi de. Taratari nakuribi. Etu finishing bhal nai sabi na. Eneka sabi. Eneka common room bi sob eneka bhanga wala de. Matlab, manu khan ke knowledge naloa, manu logote nasai kena kam kura tu eneka thake. Etu rakhibole bi pare, hoile bi mon aram nai na. Aro para tak tu step te bi ami khan bhal para tu sabo lage, pura puri time karne na. Step te eneka ja time bi aro galti ekta ase. Etu bi olop eneka slope mari thaka tarik ase, kile mane manu aha joa laga te matha lagibo. Etu bi moi bi etu bi kati bole ase na. Eneka ase, etu khan nishina te bishi eman sai kena kam kuri loss nahobo de koina. Moi nishina jaga jaga te na pongja thake na. Etu apna khan correction kuri ase, bia nohoa ke na. Bamboo khan eman bishi jai na. Etu karne. Aro etu nichu nichu laga experience ase, nichu nichu laga design ase, hoile bi ama window rakhibo hoile bi eni 2 feet nishina niche te ita rakhi na etu window rakhai sobse best ase de koina etu bi apni khan ke etu janai di ase. Aro dorwaja laga chaukat khan na etu olop chutu chutu loa tu bhal nai de. 5 by 4 eneka dangor, olop dangor loile chaukat khan bi ekdam mojbut thake eneka. Aru parile toh moi laga ghor toh moi hisab te bonai, moi toh ekdam sunvision ase, moi toh 9 feet ase aru beam loise koile toh 10 feet na, aru gorom jaga te toh kunba toh eni 11 feet bi bonai eneka bi ekta ase. Aru ketia Dimapur te apni khan ahile, apni khan mistri khan toh moi hi bhal ase, moi hi bhal ase koina bishi eneka tan chucha chuchi kura ase. Ekdam ami khan ke ekdam pakla nishina bi bhabi thake. Hoile bi ami khan bhal para sai kena mistri khan eneka lobo lage. Aru rod keneka lobo ase, etu bhal para sabo lage na. Ghor bona laga experience apni khan ke nijor laga experience eneka koi di ase de. Opor te sajai bonabole ase na, etu bi parise toh apni olop 1 feet adha 2 feet nishina hoile bi dangor dangor hoile bi pani para bachi thake eneka apni khan ke etu experience dia ase. Toh ami khan laga colony laga jaga ase na, eneka. Eneka banai na ase colony te. Main colony te eneka banai na ase. Aru ami khan la colony te Jaigaon hospital bi 10 minute nishina loi. Aru highway jabole bi highway te 5 minute na, four lane te eneka ase. Aru ami khan eni Purana Bazar te pahunchi bole bi eni 10 minutes nishina hi, 10 minute te pahunchi jai. Jaga toh eman bhal ase aru pani toh ami khan la area toh eman bhal na, iron bishi ase hoile bi filter kurina ami khan ena khai thake. Ghor bahar te eneka ase. Ghas khan bi lagai ase. Tenga khan bi bishi lagai na ase. Eneka. Eneka banai ase. Etu mane apni khan ke ekdam nichu, moi bi mistri bi nohoi hoile bi nichu bona time experience pa laga kunba ghor bona manu khan ke etu janai di ase. Hushiar thakibi, ghor toh ekdam bhal bonaibi. Hoi, dangor bi bonabo, chutu bi bonabo hoile bi kineka dhalibo lage etu khan sob ena sabo lage. Aro post khan bi kunba toh paisa nai koina eni misa misi dhali bi 16 mm khan dhalibo lage na, 16 mm khan dhalibo lage. Eneka ase. Cement aro rod khan bhal para material khan loa time te bhal para sabo lage. Eneka ase. Sa manu khan apni khan bi experience ase, hoile bi etu experience apni khan olop sharing kuri dia ase. Sa manu khan support kuribi aro apni khan etu para lesson bi loi thakibi, kile mane apni khan najani koina dikha laga nohoi, etu la experience apni khan ke olop sharing kuri di ase. Kile mane poila bi ami khan ke eneka video te nohole ba YouTube te manu khan para ami khan ke eneka kurise, ami khan etu para bi aro bhal para bonabole thaka na. Hoile bi tate RCC toh ekbar bona foundation te ekbar start howa pichot duibar bhangabo napare eneka ase. Eneka ase. Etu karne experience para bonabo nimite apni khan sob ke etu yate jana jani, taratari nahoi. Kile mane ami khan jindagi te ekbar kama ase. Bhal para bonai de koina apni khan sob ke etu ami la experience apni khan ke dikhai di ase. Thank you. Aru na rukhi na last hoile bi moi apni khan ke ami la secret dikhai di ase. Eneka poila pani kheti hi thakise etu laga sob jaga te na. Ena Zion Hospital para bi 10 minute nishina lage. Eneka jaga toh ami khan laga jaga toh ekdam building dangor dangor hoi jaise etia toh. Poila nishina nohoi. Etia toh ekdam dangor banai na. Highway te jabo koile bi 5 minute bi nalage na. Eneka ase. Kintu yate pani olop komjori ase, komjori means toh iron ase de. Dimapur te sob jaga te iron ase hoile bi ami khan filter kuri na khai na. Eneka laga ekta jaga ase. Eman pani khan bi ekdam filter kuri bishi bhal para khai, etu para khai na eman thaki ase. Apni ketia Dimapur ahile toh ami ke log kuribole ahibo de koina ami khan la chuta sa colony, colony toh bishi dangor ase, sorry, bishi dangor ase. Apni etu jaga te ahile ekdam bhal lagibo aro apni ahile moi khan bishi khushi hobo de koina apni ke etu ami khan la colony dikhai di ase. Ki mane eman ghor la bahar ase toh. Moi third floor te ahina ase. Gate khan eneka. Eneka ase. Moikhan colony khan eneka bishi dur dur te poila toh pani kheti, pani kheti thaka. Etu toh building hi, etu ghor jaga rakhi bole nai. Kintu mane etu jaga te etia ki bhal ase koile, ghas bishi ase na. Ghas thaka karne gorom hoile bi ekdam thanda ahe na etu jaga te na. Eman bhal jaga ami khan paise. Eman khushi ase sabi. Eneka ase etia toh. Thank you, aro next la video te aro log kuribo de. Thank you.